Jotono nukthung lama bwswk hamya. Kanskok to Twisarang thamni lama. Aino. Watwi thakdro, watwi thakdro kisa oyang lama digi rogo berainai. Watwi thakdro ba bahai rok wng tong phunuknai norokno kheto rogo twi bwswk wngkha aro. Wngkha manwi swkang se malai rwnai. Chini nogo dang tini watwi phaiwi rok kotor wng pai belai baksa. Goi rok twrwng se tongbai sio watwi nangwi. Kaisa se bubar rok bar tongmani lai bera sorong khe. Bubar rok bo wngjak bera sorong khe. Bubar rok bar bai laha. Tabok oro Kanskok to Twisarangchak lama. Or jaga o bosor bosor isi haliya, swnai si rojaliya. Norokno phunuknai nai tongdi, bwswk bo lama haya. Oro dele no kwnwi kwthalaijak phano kwlai bike bai phai hwnkha khe. Tamani khe limi ma swng tongo khe oro jaga o kwlai o ta boi. Hwnkhe je o video nugwi tongnai rok, nirok phano sajak bai gra di. Omono kisa swnai rw bai gra di hi. Hwnkhe ta nirokno phunuknai. Lama bor jaga o kwlai phunuknai. Dino dui jona, tin jona le jekho se kwlai oro jaga. Ang ta nirokno phunuknai naidi. Lama omo bosor bosor haya sasalang bahai masing bahai. Watwi somoi o tei se dorong ha. Lama haya ma kwlai mani jaga hwnkhe bui kwlai mani jaga hwnkhe abo nai. Omo twi twi gwnang rok hwnwi bui thangya kasani phai rok hwnkhe siya. Hwnkhe omo twi thango. Omo twi thang hwnkhe, omo twi chalogwi thang hwnkhe, or jaga hai khe thang hwnkhe, or jaga o kasle kasle kwlai bai. Nugwi mankha na bwswk bo lama haya, ui ani si phaimani. Ayang. Haikhe o busu jora se haya. Aswk dor khe haya. Kasani phai rwngkhe oro is kwlai hai se. Tabo chongwi naidi, bomtwi thanai, omtwi de thanai, omtwi de thanai naidi. Omtwi thang khe kwlai le hana, jekho yokli, ayang twi thang khe. Ayang khe it kwrwi sudu ha, limima. Ayang twi thang khe bo, it gudru kadra philangkha, kuthukma, boro jaga thuk siya, twi o hwnkhe. Site bida. Hai maksing ha kudru kadra. Kuthuk kathak khe. Nukha nani rok. Aswk khe lama haya. Hwnkhe je nugwi tongnai rok, nirok kisa chesta khaijak baidi. O lama no swnarwi rwmani bagwi. Lama aswk khe haya samaya o saka rok twi mal bai o hinwi. Saka rok twi mal thang bai o. It baire rok twi hai phano naidi kasele jaga rok nuknai. Bike guti landa rok. Aro thango, eyang twi thangkhe twi kwlainai. Eyang twi hwnkhe twi kwlainai omo twi. Omo twi khe kis kwlainai. O pura ha se omo limima. Hwnkhe kheto rok bo twi wngha kisa. Tini watwi phaimani. Kheto, kheto bo bumtwi phunuknai norokno. Omo twi phano phunukma o. Lama hayani sero khe bejal bike chaloknai rok, cycle chaloknai rok, gari chaloknai rok. Nuknai norok nai ang. Yang phano phano aro bwskango tongkha. Bwskango bo haino lama. Haya ma. Nirokno phano nai tongdi. Oro jaga naidi lama bahai bo oro bahai no. Pura twi se bathajak pura. Pura ban se as phiyok mal haro. Naidi. Bwswk bo haya lama. Pura twi se bathajak ro. O busu jora haya tongo. Haiphano ang norokno pairi phunukmani phunuknai. Ya phunukma mani phunuknai. Naidi, tabuk oro jaga bo bwskango tongo naidi, gari chalok thangjak, gari guti phunuknai norokno. Naidi, omo tei gari lai naidi, okhona gari laimani, jaga laimani, omo tei se lai thango, lama ta ayang se. Gate bo nukjaya, mungsa nukjaya, PS bo nukjaya. Omo tei se gari lai naidi. Lama ba. Haliya no ble, haliya hasnai no ble bono ba. Omo no ba tama hasnai lama kaham hasnai kima. Omo tei se waisa laijak gari. Bo haya hwnkhe. Khe tara bo twi kisa masa lang bai laha. Nugui bakhanai norok lama bo bwswk bo haya. Ayang para, ayang para tongo nok rok. Ayang bo para, ayang bo para. Para mangnwi, omo para bisingo no kwlaio. Omo tini twisa rangchak o thango lama. Amarpur ni phai hwnkhe no twisa rangchak thanai khe omo tini ma thanai Kaskok tini. Omo khe Kaskok para o kwlaio omo lama hai wngmani khe. Hinkhe kwlainai hinkhe oro local ni aswk kwlaiya Kaskok ni. Baire ni je phainai rok siya rok borok se kwlai phaio oro. Bomtwi thang hinkhe kwlai wngnai siya tongba. Borok kuthuk tong, borok kuchuk tong siya. Borok limi siya hinkhe baire ni phainai rok hinkhe siya tongba kwlai phaio hai se bai bai phai hinkhe. Nele ni kwnwi kwthang le nok chwng to nok gana se le nok gana ba. Ha nuhoi tong da bai kwlai mani. Lama se hai se hinkhe. Lama se hamani hai se hinkhe kwlai sinai no bwla. Omo twi, omo twi to jis thangmaya pura ha limima. Ayang bo hai se hinkhe kuthuk kuchuk. Hai se hinkhe lama ayang bo kwlai sinai no bwla. Omo twi kwlai hinkhe tei oro kwlai hinkhe borok kwlai sinai tei omo hai lama rogo. Ayang bo hai limima. Bo twi se mal ma tongbai nai limima twi se. Ayang hai pura ha se. Oro bo it hai se hinkhe. Ma khai manai ba. Naidi it. Abo se thung saka peplajak. To hai limima se. Tei se limi. Omo twi se thangmaya. Omo twi se ma thangna. Hai se hinkhe lama ya, uyani ha rok bo phaijak. Hinkhe kwlai mani khe oro no kwlai oro, oro no kwlai phaijaio. O jaga o kwlai phaijaio, o jaga o. Oro phai phai kwlai phaijaio. Nugui mankha norok lama hai wngmani. Kaskok. Kaskok para o kwlaio ma, Kaskok para kwtal. Ayang saka o to Surendra para. Hinkhe omo khe Kaskok para kwtal kwlaio. Teisa rangchak thamni lama no omo main road. Omo twi teisa rangchak thamo, omo twi thungno thamo, omo twi thangnai hinkhe. Omo lama hinkhe haiya aro se asol hinkhe. Eba kwthang gari. Nugui mankha na. Gari bai khe ma thang. Lama hayani bagwi. Nukha na norok gari bai khe lai lama hayamani pakokjak tongo. Pare, pare. Lama hayang. Tadi ako. Tei khoroksa phai tongkha tadi. Lama haya no, buini phunukni chak tongo. Bike khe lai ma tongbai si oro, bike rok, gari rok. Tei nirok nugui mankha na, bike rok, gari rok, bike oro lai tong, bwswk osubida wng tongkha lama. Kaini bo je o video nuk tongnai rok share khailai di. Jotono nukthung lama bwswk hamya. Kaskok to Twisa Rangchak thamni lama. Aino hinkhe o video no share khailai di. Lama rok de swnai rojak jano support khai di. Jotono share khailai di. Joto nugwi lama rok de. Kaham khe malai jano, ma hinlai jano, chalok lai ma jano. Ayang elaka ni to joto swnango lama thamani. Ani tini ni vlog aswkno, jotono hambai.